Oyo korigie kirogo ekiobo bunge kurwa sensemo ya Bonchari Charles Onchoke niga gikeire gekorwa kiabeteri tukuri igoro asomurai wiki makia ODM musikira ila Odinga na bwigo murai ubwo bomo bwa Azimio la Umoja abete egago saganwa asensemo ya Soime county ya Uasin Gishu kolengana nere niga tebrebuna korobuna ekyo nigo kire korwa kyobosoku niga bulira abakenya abanyare kubikomorembe omusekito Brian Sagini Sena niga kwariga ni roboti orwo kurwa sensemeyo ya Bonchari siasa nigo chigendererete ko bachingansu kegima abo aserizikore rero oyo korigo bojumbe wa Bonchari omusike Dr. Charles Onchoke atalira bakeresto bekansa ya SDA ase wodi Ariana abo ase gangenene yabo gochangera basigari ba Yeso gose Pathfinders abo bari neganga yo kogenda ase Kambori ensemo ya Masai Mara Korende Charles gukwana n'umugando yo nigo agikerege koregete ensemo ya Soye county ya Uasin Gishu abwa sensemo ya basaganete etimi ya Raila Odinga abo bari neganga yo goikera na senyangi yo komoeni umurimi na boigo omoncherere Jackson Kibor amangana bete igoro sensemo ya Soy omusikira itonere Raila Odinga kogena matanga uchikorwe ngora yaye igora lete Jackson Kibor olutwe menengwe olutwa matimo olutwa amagena olutwa kinduruche akomyo kubune ngabi na nempora chikuru bono mangana kiaye ngeto yokora siasa yento ko kono morembe tutakora monde wensi tako tonderi kindi yoneri gena igene ko ko ribaso ko ene digoite nigo Charles enyorera libagali okone chiachenda chiae abwasate banigo agocha ko libagali tangan king mase chinyagitali amache goika ebinyoro byonsi nabo igokoligereria mangana yobotaka na gosomia bana ebirengo byonsi kinabode bitisoko kieto sana togandinya gitari gitwara mariogo togandia bana nyuti baito baruchi nyumba yakora bakori school babwati sabagochia togati kwende chi polytechnic yeito bunangeri entanke Kirwanda kitwari fa bisa ine sawa na bagosomera ogochora gwaito negento kia maana nande tutangani Nyasaye tumago choro murai nto tangani enda kimuranje maete tuatangani enda paka tuwe na ntubwate bongo tuatigero muntu tubugorerio bongo tuamochora oikare bano manya gutuira iga nande nto basa kumana gosokorura maikana ki nyale batobererega Daktari Charles is ready to serve na abantu bali batere gatagete mu mwamagoro umubereke elindeneranya ale serve the fatherless, the motherless and the poor. Nigo abaraibe kansa bamubeka Charles asamo koko yo munguru na kumuchika koralia siasa chomorembe na gutaira na biara ase bonsi bakulige birogebyo abo ase Charles asaba Bonchari ekura bosi wobochori bu mwako yiga basaba gentege tangani kabisa monsabere ngonsabera mole basaba so bworoba nene mbereka muntambokiriana mongereri bogia kumu ngereri bomolenda ngereri bomaliba igendeke na botogotamboka ingoripoteri Ndezi TV kurwase wodi Ariana ase bunge ya Bonchari county ya Kisii Brian Sagini Isena.